Sic fecerunt. Sic fecerunt actum et filium. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Ad impietificatem meam. Iudica me, Deus, in causa mea gentium sancta, abomina quodam erva mea. Coniunctatum est, Deus, fortitudo mea, quare me repellisti et quare testes incedo? Non offidio me inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam ipsa me deduxerunt, traduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei ad impietificatem meam. Confidebor tibi incidere, Deus, Deus meus, quare atis animam meam, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam atro confitebor illis altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad impietificatem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor omnipotenti, beata Maria semper virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptista, sancti Apostoli Petro et Paulo, omnibus sanctis et sanctis, quia peccavi nimis quaerentione perpetuaque leo, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tibi omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis quaerentione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. In remissio nostrorum, remissione peccatorum nostrorum, privat nobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et lex tua irritabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuna nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Statuit ei Dominus testamentum pacis, et principem fecit eum, ut sit illi sacerdoti dignitas in aeternum. Memento, Domine, David, et omnes mansuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuit ei Dominus testamentum pacis, et principem fecit eum, ut sit illi sacerdoti dignitas in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus es Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Da, quaesumus, omnipotens Deus, ut beati divini confessoris tui atque pontificis veneranda solemnitas et devotionem nobis audiat ad salutem. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Gregem tuum pastor aeterne placatus intende, et per beatum Martinum, martyrem tuum atque summum pontificem, perpetua protectione custodi, Quem totius Ecclesiae praesedistis et pastorem, perdam nos miscus Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, et inventus est iussus et in tempore iracundiae factus est de conciliatio. Non est inventus similis illi qui conservavit legem egensi, ideo iure orando fecit illum Dominus crescere in plebem suam. Benedictionem omnium gentium dedit illi, et testamentum suum confirmavit super caput eius. Agnovit eum in benedictionibus suis, conservavit illi misericordiam suam, et invenit gratiam curam oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu regum, et dedit illi coronam gloriae. Statuit illi testamentum aeternum, et dedit illi sacerdotium magnum, et beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotem et habere laudem in nomine ipsius, et offerre illi incensum dignum in odorem suavitatis. Deo gratias. Ecce sacerdos magnus, qui in diebus suis placuit Deo, non est inventus similis illi qui conservavit legem egensi. Alleluia, alleluia. Tu es sacerdos in aeternum secundum modum Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit Iesus discipulis suis: Si quis vult post me venire, abneget se met ipsum, et tolat crucem suam et sequatur me. Qui enim voluerit animam suam salvam facere, perdet eam. Si autem perderit animam suam propter me, inveniet eam. Quid enim potest homini, si mundum universum lucretur, animae vero suae detrimentum patiatur? Aut quam dabit homo commutationem cum anima sua? Filius enim hominis venturus est in gloria Patris sui cum angelis suis, et tunc reddet unicuique secundum opera eius. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Inveni, David, servum meum, oleo sancto meo unxi eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum. Orate, fratres mei, ut meum sacrificium suscipiat Dominus sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram et totipusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutari, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deo, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et rerum potestates caeli utrimque in Christo ac beati Seraphim socii exaltatione concelebrant, cum quibus et nostras voces submitte gloriam deprecamus, super confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobiscumque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus muniti, divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus Sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in nimis consideratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo preco Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes Sanctos et tibi, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Miserere vestri omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, protegat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tuleat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Fidelis Deus et prudens, quem constituit Dominus super familiam suam, ut et illis in tempore laetitiae mensulam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praesta quies, omnipotens Deus, ut de praeceptis mulieribus gratias exhibentes, intercedente beato Laevino, confessore tuo atque pontifice, beneficia poscere sumamus, per Dominum nostrum Iesus Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et cum Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Refectione sanctae unitam guberna, quaesumus, Domine, tuam placatis Ecclesiam, ut potenti moderationis directa et incrementa libertatis accipiat, et in religionis integritate persistat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed testimonium periberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quotquam receperunt eum, dedit illis potestatem filii Dei fieri. His qui credunt in nomine eius, quae non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, vidi gloriam eius, gloriam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos conterte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refulsum nostrum meruimus populum ad te clamantem propitius respice, et in descendenti gloria immaculata Virgine Dei Genitrice Maria cum beato Iosephio sponso ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertatis lautationis sanctae basilae clericum prestis effundimus, misericors et benigne exaudi per omnem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in pleno contra cruciam insidiam diaboli et praesidium. Imperatile Deus, supplicentes te deprecamur, qui principes militiae caelestis Satanae nosque spiritus malignosque perditionem animarum propagantem in mundo divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis.